recomendamos no hablar más de Janina. Qué fácil que es pegarle a Janina Latorre, ¿eh? ¿Por qué decís eso? Se lava las manos. Qué fácil que es tirar la piedra y esconderla. ¿Vos decís? Claro, ¿Quién como hace varios eso? de acá. Es poquito lío, que hace mucho lío. Nosotros ponemos el ¿Tuvieron los cuerpo. inconvenientes que tuvo últimamente Janina Latorre? No. No. Es tan bueno. ¿Y si extienden una mano piadosa? El deseo de todos, que es la paz. Vamos a leer un párrafo de la Biblia que habla de esto. Bueno, dale. Que se acabó la joda, ¿no? Hermanos, grande es el misterio de la piedad. Dios fue manifestado en carne, justificado en el Espíritu, visto de los ángeles, predicado a los gentiles, creído en el mundo, recibido arriba en gloria. Rechaza las leyendas profanas y otros mitos semejantes, más bien ejercítate en la piedad. Hoy no hablamos de Janina Latorre. Dale, Nosotros ella vemos Dale. qué pasó en la tele y punto. Corta la bocha. ¿Está Muy bien? lindo mensaje. Totalmente. Pero ella sigue hablando de nosotros. ¿Me lo pone, por favor, señor director, en el aire? En la televisión me encanta que me peguen porque les mido. O sea, ya hay bloques enteros en los programas, voy a empezar a cobrar. A mí me sobra plata, 10.000 guaraní en mi casa. Si necesitaba 10.000 guaraní me iba a quedar porque me sobra plata. Hago la Sí, mitad de estabas los programas enojada con el de programa de Fabián, Doman, que decías Janina a la mañana. Claro. ¡Gordo! Porque ya es Estabas todo, y enojado aparte con me encanta Bendita. porque Ni se te ocurra. a mí me redivierte todo eso, pues me gusta darles contenido. Bendita TV y estaba muy mal. Bueno, Titi. yo te voy a frenar porque a él le encanta victimizarse. Ojito, no llames más, porque te puede pasar algo. Tengo un pensamiento que las personas no los limpian las desgracias. Yo con Titi Fernández tuve un problema muy grande y él lo sabe, lo ha llamado a Diego y le ha pedido disculpas. ¿Está chequeado? Pero él dice que nunca existió una agresión por parte de su mujer hacia vos. Sí, chicos, lo tengo todo. Tengo en Facebook descargos espantosos. ¡Qué conflicto! ¡Ja, ja! Riéndose de mí, insultándome. Insultándome porque trabajaba con la Nata, porque ella es kirchnerista. Él dice que tampoco recibió nunca una carta No, si yo no documento. le mandé, yo dije que le iba a mandar. No le mandé carta documento. Trata documento a todos los que me hacen pasar malos momentos. Yo no lo traje a colación, lo contó el otro día Titi en Bendita. ¡Aguante! Bendita. Buenísimo. Y yo contesté de nuevo, porque a mí si me buscas, me él encontrás. también Y dice- siempre contesto, nunca arranco. ¿Y arranca o no arranca? Y él dijo que en su vida, lo dijo así, en su vida se Llamalo a encontró con Diego, vos. por favor, chicos, trabaja con Diego desde el año 2005. Por eso te digo, fíjense quién miente. Pero ni se te ocurra. Pero después de la tragedia, ¿no te dio para bajar un poquito un cambio? Pero si yo nunca la... sí, a ver, no vayas al golpe bajo. ¿Qué te comiste? Jonathan. ¿Y vos por qué tenés que soportar que alguien te insulte porque le pasó algo? Pará, ¿qué te creíste que sos? ¿Qué te pasó en la vida? Creo que las desgracias no te abuelan. No te abuenan. ¿Vos No. no sentís que ella y él están parados en otro lugar para Sí, recibir obviamente. Yo reflexiones? pero yo esto no lo traje ahora, Marcela, lo trajo él al hablar tan mal de mí en Bendita. Bendita. ¿Para qué me sigue dando Titi Fernández? Leche, mucha leche. Yo no le voy al golpe bajo a la gente nunca. Yo nunca voy al golpe bajo. Vamos a repetirla. Yo nunca voy al golpe bajo. Quiero que la gente se dé cuenta, que se den cuenta que les miente permanentemente. Y luego de la interminable catarsis que nos tuvimos que fumar, se produjo la prueba irrefutable de que la germu de Gambetita necesita urgentemente un buen sedante, doña. Y pa' caballos, ¿eh? Esto yo no lo sabía, te lo voy a mostrar, yo no sé si es verdad. Susana, mirá vos. Ay, Amenazó. no, chicos marginales. De verdad, si me pasan ese tape, me voy. Gaby Fernández, no entremos en la marginalidad. Odio a los limpiavidrios. Me voy, como carne marquera. Hay que calmarla. Si pasan esas cosas hay que calmarla. No seas loco. ¿Por qué? ¿Fuiste en serio? No. Te dedicó el fin de semana. ¿Por qué? A ver, pará, vení. Hubiésemos pensado que se... ¡Sos terrible, Fue Tan sorpresa como ustedes. ¡Aguante, Bendita! Fíjate esto. No quiere contestarle al Rocasalvo. Ah, la pone loca. No, mira. No. Dani, A ver, pará. En el agua clara, que brota en la fuente. ¿Podés ya ni venir acá un No minutito? puedo creer. Dale.
Bueno, se No, enojó que realmente le Yanela Torre. afectó. ¿Qué hace? Chicos, no los estoy escuchando, pero cuento Sí, más o menos lo que está sucediendo por acá. confirmado. Yanela Se Torre fue está enojada loca, y- ¿eh? Yanela Torre está loca. La verdad, hablamos de todo, hablamos de Natalia, le nombramos todo y no pasó nada. Susana Rocasalvo es el talón de Aquiles de Yanela Torre. No te sentís bien vos, mi amor. Susana Rocasalvo es el talón de Aquiles de Yanela Torre. Estaba bajo el efecto de estupefacientes. Mire, doña, nosotros seguimos apostando a no hablar del loro barranquero. Pero convengamos que ella nos lo hace cada vez más difícil, ¿vio?